How are you? Yes, sir. Good. Workshop. Mr. Joe, you like exercise, right? You like sports? You like sports? Yeah, yeah, yeah. I think that, what kind of sports you like? Oh, speed. Speed. Oh, yeah. 737. No, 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 on the, oh, this way. Oh, the other side. Other side, yeah. Too far. Mayor, like, country idea, right? Mayor. He's coming back. Oh, he's coming back, yeah. Yeah, yeah, 1 week, yeah. He's, okay. So he went there to greet the president, right? Yeah, yeah, yeah. We want to do this too. Oh, wow. They have to. They have to. I think we can have it in the, okay, good. JICA, yeah, yeah, yeah. Someone trying to help. Okay. So, the center. Did you see the design that they have? They're coming, no, no, but I know they're coming back with the proposal in February next year. Okay. And together with ours, I mean, we are just including part of it. Yeah. I don't know how long it will take. Yeah, so long. Maybe 3 years. You don't look it either. Yeah. And you? Yeah, what's it? Ebar ñe itok im jijet joñan koṃro. Aikuj jijet. Iññā, koṃro bōktok men kaṇ. Two. Two. Enaaj eṃṃanḷọk ijo, e? Bwe eḷak tok im jijet. Yeah. I'll have to go back to check up. Check up. They will check. Yeah, I didn't have a chance. Yeah, you go to San Jose Hospital too, right? Yeah. Yeah. I wanted to go there to check up. How do you like in the Philippines, huh? You transferred there. Yeah. But the lady minister, I hope. He's really sick. Yeah, of course. He can walk around. Oh, yeah, of course. You feel like somebody's following you. That's just how I The teenagers in the Philippines, I was there for 2.5 years. Okay. So the minister, yeah, the lady, we used to be colleagues. Oh. Yeah. She called me. She called me saying, "Your group will go there." I said, "Do the best that you can help." Okay. Yeah, thank you very much. Hope everything's good. But yes, in the Philippines, the teenagers, they work as a group. They just surround you and take your money if they want. working face on it. Just glad they wanted to work. Yeah. And meet these guys. But the Taiwan is very safe. Very safe. I feel really safe. The only thing is because Yeah. Now it's much serious. Much better. No, still very serious. Yeah. Every day, you know, they got 30,000, 30,000 to 40,000. But we are going to open the border. True, true, true. So anybody, can I stand here? Yeah, yeah. Okay. Welcome back. Thank you. Excellency President from our embassy. Yeah, waiting for you. Our new ambassador. Okay, welcome back, President. Koṃṃool tata. Okay, First Lady, welcome back. Koṃṃool. Doctors. They are here for about 9 days. Mister, welcome back. Yeah, welcome back. Honorable Minister, good to see you again. Oh, baby. Yeah, but this is for baby. Hey, good. Hey, welcome back to Mājro. Hey, Brad. Brad, welcome back. Secretary, welcome back. Yeah, how are you? Iọkwe ñan aolep, jibboñ rainin. Joñan ke jouj im jijet, naaj wōnṃaanḷọk ilo program in, program jidikdik in ilo jibboñ rainin. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ñe imaroñ in kūrtok tikōn eo, Clancy, ñe imaroñ in kōpeḷḷọk iien in, program jidikdik in ad ilo jibboñ rainin ippān President im delegation in ad. Koṃṃool, Minister. Kōj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj jar ñan kōj wōj. Jememwōj ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo jibboñ in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ in kobatok ilo ājmour ilo aṃ karuwainene tok President in an laḷ in am, barāinwōt delegation in an, First Lady eo jinem ilo aelōñ kein. Ilo aer kar eṃṃakūt jān aelōñ kein ilo juon tōre eo eto. Im kaṃṃoolol ami ilo jibboñ in rainin kōnke eṃōj aer jepḷaaktok ilo aenōṃṃan im jokane, ejjeḷọk jorrāān im men otemjej ñan er ear waḷọk ñan er. Kaṃṃoolol eok kōn kōjparok eo aṃ, oṇaak eo aṃ ñan er ilo aer kar ettoḷọk jān aelōñ kein im rọọltok ilo aenōṃṃan. Kōjeraaṃṃan men otemjej ko me renaaj bōk jikier ilo an ṃwiin. Eḷaptata kein kapijjei kein am, im barāinwōt aolepen irooj rein am ilo aelōñ kein, im ritōl rein am, im kōmwōj aolep ro me kōmwōj ej jerbal ilo kien in am, im eḷaptata armej in Ṃajeḷ. Kōmij aje wōj men otemjej renaaj bōk jikier ilo an ṃwiin ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Amen. Bar juon alen iọkwe ñan aolep, iọkwe in jibboñ ñan koṃwōj aolep, im kobaḷọk ippān tikōn in ilo an kar kōpeḷḷọk iien in. Im kōṇaan kaṃṃoolol kōn juon raan eṃṃan ilo peḷaakin aelōñ kein, im lewōj juon iọkwe ñan ro rej roñjake kab alwōje program in ilo jibboñ in rainin ilo ad karuwainene tok President eo ad ilo aelōñ kein kab First Lady, im delegation, Minister Kitlang Kabua, im rein jet ilo delegation in an President. Eo me jej meḷeḷe ke raar bōk juon tōre eo aetok, aer kar eṃṃakūtkūt ñan likin Ṃajeḷ in ñan kōṃṃani jerbal ko an kien in kab jerbal kein raorōk ilo etan armej in Ṃajeḷ. Im ikōṇaan bōjrak ijin im kaṃṃoolol acting eo, Acting President Jiba, Minister Jiba, eo me ear jitōñ eō bwe in wōnṃaanḷọk wōt im letok naan in karuwainene eo ilo etan Minister rein jet kab ilo etan eḷaptata. Ilo an kar eddooki aelōñ kein ilo kōta eo President in ad ear eṃṃakūt im kōṃṃani jerbal kein an. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile irooj im lerooj ro ad ilo aelōñ kein. Rikaki ro ad ilo kabuñ ko. Im kōrā in rikaki ro. Im aolep armej in Ṃajeḷ ilo ami alwōj im roñjake program in ilo jibboñōn rainin. Im ilo etan Minister Jiba, im minister ro jet, im kien in, im aolep armej in Ṃajeḷ, jekōṇaan bōk iien in ilo etan wōj aolep im leḷọk ad naan in karuwainene tok His Excellency President David Kabua, im First Lady Ginger Kabua, Minister Kitlang Kabua, im aolep rein ilo delegation in an President in ilo aer kar eṃṃakūt jān aelōñ kein ñan likin aelōñ kein, eḷaptata Amerika kaṇ ñan kōṃṃani jerbal kein raorōk ñan armej in Ṃajeḷ. Im ilo jibboñōn rainin, jej karuwainene tok delegation in an President. Kaṃṃoolol Anij bwe jej kile im lo ke ej eṃṃan wōt an mour. Im jekōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in bar jepḷaaktok ilo aenōṃṃan jokwane, eḷaptata ej mour. Im ej erreiṃaanḷọk ñan raan kein ṃaanḷọk ilo ad wōj jenaaj bar jijet ippān President in im jerbal im lolorjake jerbal kein reḷap. Im ṃokta jān aō naaj leḷọk iien in ñan President, ikōṇaan barāinwōt bar leḷọk aō naan in kile ñan chairman eo ad wōj ilo PSC eo ear maroñ bar joḷọk iien ko an im kobatok im juon iaan commissioner ro ilo bar PSC. Kile TCM eo ad jān laḷ eo jerad im ṃōttad, ROC Taiwan. Im barāinwōt kile Assistant Secretary eo, Junior Aini, eo me ear lolorjake ṃwiin, ri-jerbal rein bwe ren kōpooje ñan an pojak ilo an President in rọọltok ñan aelōñ kein. Secretary in me ear bar uwaan wōt delegation in an President. Koṃṃool im welcome back. Chief Secretary eo ad ilo aelōñ kein, juon kile kaṃṃoolol e bwe emaroñ in pād ippān ilo jibboñōn rainin ñan karuwainene tok President. Im aolep ri-jerbal rein wōj, Secretary eo juon ad wōj ilo IA, MOCIA Antari. Koṃṃool bwe ear maroñ in bar lolorjake ri-jerbal rein kab kein jerbal kein ñan ad pojak naaj roñjake jidik naan jān President in ad wōj ilo aelōñ kein. Ikijjien kar trip in an kab jerbal ko kar lolorjake ñan armej in Ṃajeḷ. Im, Mister President, ikōṇaan kwaḷọk jidik report ikijjien jerbal kein kab ilo tōre kwaar jako, ikōṇaan kaṃṃoolol acting in bwe nañin aolep iien ilo Nitijeḷā eṃṃan report ko an. Ej kaalikkar ke kwōj ājmour wōt ilo aṃ pād ettoḷọk jān aelōñ kein. Im aolepen jerbal ko kab eddo ko kwaar lolorjake ilo tōre ko kwaar jako, ear jet jerbal ko eḷap aer kar ḷap tōprak. Im eḷap aer kaṃṃoolol acting in kar ilo tōre eo ear tōl aelōñ kein ilo tōre in me kwaar jako. Im jej kaṃṃoolol kōn tōl eo an acting in, kaṃṃoolole kōn jipañ kab jerbal ko an ear kōṃṃani ñan aelōñ kein. Im iban bar bōk juon iien eḷap bwe ejjab aikuj in ḷap ad kōnono bwe aorōk eo ilo jibboñōn rainin ebwe jen itōn roñjake ennaan eo eaorōk im enaaj itok jān His Excellency David Kabua. Ñe imaroñ in bōk iien in im bar juon alen ilo etad wōj, tata armej in Ṃajeḷ, irooj ro ad, rikaki ro ad, im kōjwōj aolep, karuwainene tok, welcome tok His Excellency David Kabua, President an aelōñ kein, ñe emaroñ in jouj im bōk kein kōnono kein im wōnṃaanḷọk wōt im ba ijo enaaj kōṇaan ba ñan kōjwōj ilo aelōñ kein. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool, Minister Kijino kōn meḷeḷe ko kwaar share kiiō jibboñ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im letok jidik naan ikijjien kar trip in ameañ, ikōṇaan bōk iien in iṃaan ṃokta im kaṃṃoolol Jemād wōj ilañ kōn kōjparok ko an, ejjab ñan kōmeañ wōt ilo ameañ kar ṃakūt jān aelōñ kein ak ñan bar aolepen Ṃajeḷ in. Ilo ad ḷak rọọltok, jej lo ke ewōr aenōṃṃan, ejjeḷọk jorrāān. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in kile ko ñan aolep rein ilowaan ṃwiin im ro rej bōlen pād ijekaṇe, jilu. Ñan Minister in Assistant eo, joḷọk bōd, Minister eo me ear bōk role eo an President, Minister Jiba Kabua, eo ear pād ilo, enaaj ba, kar naaj aikuj ba, lale aelōñ kein ilo iien in iar jako. Koba ippān minister rein jet me raar bar pād wōt. Kaṃṃoolol er jeañ. Im aolepen rein ilo government, workforce an government, kile commissioner rein raar kobatok, chief secretary. Ami wōj kar jerbal ippān doon im lo jake bwe en ejjeḷọk jorrāān. Im jej kaṃṃoolol kōn tōprak kein ami wōj kar jerbal ippān doon. Ikōṇaan kobaḷọk bar juon alen ippān ṃanit eo, kile aolepen irooj im lerooj ro ad, aḷap ro doer, armej in Ṃajeḷ. Im ro rej pojak ilo Mājro in, im ilikin Mājro in, ilo neighboring island ko. Im ñe ej diwōjḷọk ñan ro me rej pād ilikin Ṃajeḷ, barāinwōt leḷọk kile im kaṃṃoolol er, āinwōt ke kar ṃakūt in ameañ, jaar etal ñan kar kweilọk ko an United Nations ilo New York. Im etal wōt ñan Washington DC ñan summit eo an President Biden ear kōṇaan kōnnaan ippān laḷ ko ilo Pacific. Im jaar pād ilo aolepen men kein, im ḷak dedeḷọk jaar itok ñan consulate eo adeañ ilo Arkansas, im loḷọk armej ro ṃōttad ijeṇ. Im etal wōt ñan loḷọk community eo ilo Oregon. Im jān Oregon kōmeañ itok ñan Honolulu, kakkije jidik im kiiō eñin jej rọọltok rainin ñan Mājro in. Ak inaaj letok jejjo ennaan ikijjien men ko kōmeañ ar jerbal ia jaar pād bwe kuṇaad ie. Ak ṃokta ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej DCMA an Republic of China, Taiwan, ilo an bar kobatok ippād im karuwainene. Kaṃṃoolol koṃwōj aolep. Ikijjien kweilọk ko ilo UN, men eo jaar kōnnaan kake, eḷap kar kōnnaan kake kōn āinwōt enañin aolepen ennaan ko jān ro jaar bōk kuṇaer ikijjien climate change. Eḷap an laḷ in eṃṃakūt kōn climate change kiiō. Kein pandemic ṇe ak eḷak lōñ vaccine kiiō āinwōt ej aer in dikḷọk jidik aer kōnono kake ak men eo ej wanlōñtak ṇe kiiō climate change ippān an pojak in kōṃṃan COP27 ilo Egypt. Eṃōj ṃōttan men ko eḷap kar kōnono kake kiiō ilo New York ikijjien kweilọk kein rej pojak in wōnṃaantak. Im bar rōjañ laḷ ko me raar kōṃṃan commitment ko aer ñan contribute ijoko kuṇaer ñan kadikḷọk kōṃṃan aer pollute mejatoto ṇe. Im jej lo ke ebwe an pen men in ak jej jab bōbbweer, bwe kōjeañ ṇe, kōjeañ pād ilo front line, āinwōt an aolep ba ke kōjeañ ṇe kōjeañ naaj jorrāān bwe ettā āne kein āindein. Ñe wanlōñtak dān ṇe, eruṃḷọk Marshall Island. Im jej jab bōbbweer, jej likūjerjer im rōjañ wōt laḷ ko me reḷḷap bwe ren bōk kuṇaer im ṃool ñan commitment ko raar bar kōṃṃani. Im ejja bar ilo kweilọk kein jaar kōnono jidik ikijjien bar issue kaṇe me rej jelōt kōj, jaar leṃaantak kōnono kaṇe ad ikijjien an naaj kōnono ippān US kōn compact treaty in ad ippān America. Im Minister an Foreign Affairs enaaj bar lukkuun elaborate ḷọk ikijjien ṃakūtkūt ko ikijjien compact. Ak ear wōr jidik kōnono kōn men kein, im kab ikijjien ad abṇōṇō kōn nuclear legacy ṇe me ilo Ṃajeḷ in bwe en settle. Im ikōṇaan barāinwōt ba jidik, juon eo kar program in āinwōt establish e relationship ṇe ak juon ad diplomatic tie ak friendship ippān Kingdom of Tonga. Im jaar kōṃṃane ilo area eṇ ilo DC im New York, bar jab New York. Im eṃōj an establish kiiō im jej lukkuun kiiō fully jemjerā in ad ippān Kingdom of Tonga. Ikijjien kweilọk ke kōm ar kōṃṃane kōn summit eo ilo DC ippān President Biden. Enañin kōnono ko rej jelōt wōt Amerika. Ear jab kōṃṃan an special ak separate bilateral ippān kajjojo country. Ak ear kobaiki kōm wōj ippān doon ilo juon conference im ḷak ṃōj kōnnaan kōn an maroñ in bar kiiō kajjioñ kōṃanṃanḷọk relationship eo an Amerika ippān Pacific. Kōnke eto an kar bōlen imaroñ ba ignore area kein ilo Pacific. Im emurmur laḷtak China, iturā jet, irjaka, iriliktok im establish aolepen Melanesia, eṃōj an establish aolepen Melanesia ippān PRC, elōñ aer diplomatic tie. Ippān Polynesia kiiō ṃōttan wōt Tuvalu, im aolepen Tuvalu im bar wōtlọkḷọk ippān PRC. Kōjeañ ilo Micronesia ṃōttan Palau, RMI im kab Nauru. Āinwōt ke Gilbert eṃōj an kiiō pād ippān PRC. Im FSM jemeḷeḷe ear wōj pād wōt ippāer. Ak elukkuun alikkar ke eṃōj an Amerika luuji Pacific. Im unleplep in kar bōlen summit in an Biden ñan bar kajjioñ kepaaktok Amerika ñan Pacific im offer im ba ke reṃōṇōṇō in kiiō kōpeḷḷọk jejjo aer embassy ilo jet iaan laḷ kein ilo Pacific. Im bar letok jipañ kaṇe me raar bar bōjrak. Kain ke an jipañ ke jān federal kab Peace Corps volunteer, bar kajjioñ bar kamouri. Im enaaj bar itok ñan bar area kein ilo Micronesia, ejjab ilo Polynesia, Melanesia wōt ak bar Micronesia, enaaj bar wōr men kein ilo raan kein tokālik. Ekwe kar bōlen lukkuun kar unleplep in ilo aō baj kōtmāne, unleplep in kar summit eo ippān Biden kōn men kein. Ear jab lukkuun kōnono kōn ta ke Amerika enaaj kōṃṃani ak kōnono wōt kōn an kajjioñ bar itōn wini Pacific bwe ebwe an laḷ ke ilo Pacific kar jarin inepata bwe eto an ignore er. Im epidodo aer ḷak itok China, im kōj aer uwaak im etal ippān. Ekwe, ikijjien kar visit eo ñan laḷ ke ilo aenōṃ kajjt, me ñan ri-Ṃajeḷ ro ṃōttadeañ. Jaar loḷọk elukkuun eṃṃan aer mour, rej letok aer iọkwe koṃwōj ro New Year ilo Mājro in. Barāinwōt ro ilo Oregon, raar bar kōṃṃane, kōm ar kōṃṃane jejjo program ippāer, ikijjien ṃanit, raar kōṃṃane aer ṃanit te, im jaar kobaḷọk. Im āinwōt aō ba, ej eṃṃan wōt jabdewōt, ejjeḷọk lukkuun problem eḷap. Ak kōm ālem ioon likao eo me ej chief electoral eo, ej jerbal ear etal ñan ijeṇ im kōm ālem bar ioon im ear bar rọọltok. Im jet ko jerbal ear baj kōṃṃani ikijjien register armej ñan election kaṇe rej wanlōñtak. Ekwe, bōlen enaaj bōjrak ijin, emaat jab lukkuun lōñ report, enaaj bōlen alikkar ilo raan kein ṃaanwōj. Ak ikōṇaan bar juon alen lewōj kaṃṃoolol eo ameañ delegation in ear ṃakūt. Im bar kaṃṃoolol er kōn jerbal ko raar bōk kuṇaer ie. Bwe ebwe an lōñ, ejjab ña wōt eo iar tutak, irañ ar bar pād ilo bwijin bar side ippān ka ilo kweilọk ke reḷḷap. Im elōñ raar jab kobatok ilo delegation in ak raar bar etal iṃaan, elōñ jān education, elōñ jān EPA. Im eṃōj ameañ Ebwe an lōñ uwaanmeañ kōmeañ ar rọọltok rainin ilo flight eo kiiō. Ekwe, āinwōt aō ba ñe enaaj bar wōr jejjo naan tokālik, jenaaj bar karoñ koṃ ak inaaj leḷọk bōlen ñan minister eo an Foreign Affairs, āinwōt ke ebwe an dido im team eo an Foreign Affairs ear itok, secretary eo bar an Foreign Affairs ippān tok im inaaj bar ba jidik ikijjien ṃakūtkūt kā. Ak inaaj bōjrak ijin im bar juon alen kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ami kar pojak tok im kōṃṃane juon karuwainene eo emān an bar iọkwe koṃ im iọkwe aolep armej Ṃajeḷ. Koṃṃool. Iọkwe koṃ aolep. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar ko an rūkaki in jemed im nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Kaṃṃoolole kōn iien otemjej. Kaṃṃoolole bwe ear maroñ in kōjparok tok kōj delegation in an President Kabua ilo eṃṃakūtkūt ko reḷḷap im etok kūtien raar bōk jikin raan ko rej jeṃḷọkḷọk. Ikōṇaan kile irooj ro ad, lerooj ro jined, kab aḷap ro doer ilo an kab ilikin Ṃajeḷ in. Kile barāinwōt His Excellency President Kabua, First Lady Jinja, kile minister ro ilo cabinet eo, Speaker Kedi, imeḷeḷe ke eñeṇ ilo baḷuun eṇ ej pojak in eṃṃakūtḷọk ñan Pohnpei ñan jerbal ko raorōk an legislative branch. Ikōṇaan kile ri-kweilọk ro ad reutiej ilo Nitijeḷā eo ad. Kile barāinwōt ra eo kein kajilu ilo kien in, ra eo an jikin ekajet eo, Chief Justice Carl, kab jāj ro ṃōttan ilo ra eṇ aer. Kile commissioner rein, chairman an PSC, Chief Secretary, iọkwe eok, im barāinwōt acknowledge our colleague from ROC Taiwan Embassy, DCM Hank. Thank you for joining us today. Im koṃ aolep koṃ ar maroñ in kobatok ilo VIP room in, rein rej alwōj im rein rej roñjake update kein jān President Kabua kab rein uwaan delegation eo an ḷọk ñan Amerika. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan ko reṃṃan raar itok jān ippān President. Naan ko reṃwilaḷḷọk im reepakpakḷọk renaaj itok wōt ilo iien update ko rekkar. Ak ñan lewōj jidik bar update kōn ṃakūtkūt ko raar bōk jikier. Āinwōt an President in ba, iuṃwin epaake juon allōñ, kōtḷọk eṃōj an eḷḷā juon allōñ, elōñ kōnono ko, jerbal ko raar maroñ in tōprak. Im kaṃṃoolole NDC im kien eo bwe ilo an eṃṃakūtkūt kumi in jān wōt an peḷḷọk border kōn an safe ad maroñ in control e nañinmej in ekapopo im bar rọọlḷọk ñan laḷ ko jet peḷaakin laḷ in. Trip in an President Kabua ear ijjino ilo 12 raan in allōñ eo ḷọk, ñe ejiṃwe aō keememej tok, ebwe an to ad jako. Im kweilọk eo jinoin tata ear kōṃṃan ej ilo Hawaii. Kweilọk eo jej ṇa etan Pacific Island Conference of Leaders. Ilo kweilọk in ear maroñ in kobaḷọk aolepen, aetan aolepen laḷ ko ilo wōden bwilin Pacific. Ekoba territory ko rej pād ilo Pacific, territory ko an Amerika. Guam, CNMI, American Samoa. Ilo conference in, ij ewi in ad jino jade jibadbad im kōttōpar eo an Amerika ilo Pacific in. Āinwōt ad wōj jeḷā China ṇe iṃaan, im bwe jen maroñ in dāpiji aenōṃṃan eo ilo Pacific in, im men in aorōk ñan kain laḷ kein āinwōt Ṃajeḷ, juon kien anemkwōj. Jej lo ke kien rot in ej eṃṃan ñan armej ro ad. Eṃōj, ilo conference in, ear maroñ in tok representative ro an President Biden, Deputy Secretary Sherman, Deputy Secretary eo an State, Department of State. Ekoba representative ro jān INDOPACOM im opiij ko jet reutiej an Department of Defense. Bwe ren kwaḷọk kōn jet iaan kōttōpar ko aer ñan aer ḷōñaj kab kakajoorḷọk presence eo an Amerika, support eo an Amerika ñan laḷ ko ilo wōd in bwilin Pacific. Ewōr position ko rekajoor raar waḷọk jān ri tōl ro ad ilo Pacific in. Juon, ej bwe laḷ ko ipeḷaakin laḷ in ren kile ke Pacific Island countries rej juon wōt. Rej eṃṃakūtkūt ilo juon wōt bōro. Im jej jab kōṇaan bwe laḷ ko rekillep ren tok im kōjerbal kōj āinwōt dekā in jekab wōt im kōjepelḷọk kōj. Kọkkure bwijin jemjerā kein me rekajoor. Im kaṃṃoolol President Kabua bwe ṃōttan ettōṇak ko an, kōttōpar ko an, ej bwe Ṃajeḷ im laḷ ko jet ilo Micronesia ren rọọlḷọk ñan Pacific Island Forum bwe jen jiḷi im kapene position in. Jej eṃṃakūtkūt im kōnono ilo juon wōt ainikien im juon wōt bōro. Ikōṇaan kile Speaker Katie im ri kweilọk ro ad ilo an eḷḷā resolution eo ñan kōjepḷaak Ṃajeḷ in ñan Pacific Island Forum. Ilo ejja kweilọk in wōt ear kōṃṃan Pacific Island Conference of Leaders ilo Hawaii, ri tōl rein an Pacific Island country ko raar maroñ in bar kōnono kōn wāween ko ñan aer kakajoorḷọk economy ko aer, tourism ko aer, wāween kakajoorḷọk ṃaan pein armej ro, armej in Pacific. Raar barāinwōt kōnono kōn jerbal ko jet raorōk ñan ḷōñaj jokkun mour, kain ko an health, kain ko an education. Im ilo kweilọk in, President ear lelōñtak aorōk in an Amerika āinwōt an kōṃṃane kalliṃur eo ke ekōṇaan kakajoorḷọk presence eo an ilo Pacific. President Kabua ear maroñ in bōk lelōñtak aorōk eo ñan aer invest ilo jodikdik eo ak ilju im jekḷaj ko an Pacific Island. University of South Pacific ej institution eo eo ej regionally owned. Im President ear ba aorōk ñe rekōṇaan bwe en kajoorḷọk capacity ko kab armej ro, ekwe jen invest ilo institution rot kein. Ālikin Pacific Island Conference of Leaders kweilọk eo, delegation in ear jepḷaak ñan UN ñan kōṃṃane kweilọk ko an General Assembly im roñjake statement ko an kajjojo laḷ. Im ij karuwainene koṃ bwe koṃwin alooje im roñjake statement eo President Kabua ear kōṃṃane. Bwe ear ḷoor ṃōṇak jān statement eo jinoin tata ear wanlōñtak jān Ṃajeḷ, jān late President Iroojlaplap Amata Kabua. Ilo an bar āliji aorōkin wōdde jeppel bwe jen jelṃae climate change im jorrāān ko rej wanlōñtak jān oktak in mejatoto. President Kabua ear barāinwōt kaalikkar ñan laḷ ko jet ke jej jab jutak ilikin Russia ilo an invade Ukraine. Ear barāinwōt kaalikkar im kapene ñan laḷ ko jet ke ejjab jutak ilikin People's Republic of China im an kalōlōñọñ kaamijake ROC ak Republic of China Taiwan. Bar juon alen ij rōjañe koṃ bwe koṃwin alooje statement eo eḷap an eṃṃan President Kabua ear maroñ in kwaḷọke. Ijellọkin kweilọk ko raar kōṃṃani ilo UN, elōñ kweilọk ko jet raar maroñ in bōk jikin, bilateral kweilọk ko. Āinwōt ke eto an Ṃajeḷ kab rūtiej ro jab diwōjḷọk im kōṃṃani kōnono ko aer, ak kweilọk ko aer aorōk. Jaar maroñ in kanne schedule ko, kumi in ear jab kiki. Kumi in emaroñ wūdiekāek jidik bwe eḷap caffeine. Ak kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ tōprak eḷap jerbal ko ilo trip eo. Ijellọkin ad ejaake juon bwijin jemjerā ippān Kingdom of Tonga, jaar maroñ in bar kobaiktok Latvia im barāinwōt Jamaica ilo laajrak in laḷ ko ewōr ad jemjerā ippāer. Im laḷ kein jilu, jej kile ke ewōr men ko me jej maroñ share ippān doon ñan ḷōñaj jokkun mour im kakajoorḷọk laḷ ko ad kajjojo. Jaar barāinwōt kakajoore im kōṃṃane juon kweilọk ippān ro ṃōttad ilo Cuba. Āinwōt ad wōj jeḷā, Cuba ej buñbuñ kōn kapeel ko ikijjien medical. Im jej kōtmāne ke emaroñ lōñ scholarship ko jemaroñ secure ñan ri-jikuuḷ ro ad bwe ren etal im jikuuḷ ilo medical institution eṇ an laḷ eṇ. Im barāinwōt share ijoko jet me jej maroñ benefit jāni. Ālikin kweilọk ko ilo General Assembly ak ilo UN, āinwōt an President in ba, delegation in an ear jepḷaak ñan Arkansas ñan aer kōṃṃane juon jidik iien bwebwenato im bar lo turin mejān ro nukud im ṃōttad relōñ ilo state in Arkansas eṇ. Ij jab maroñ in report kōn men in bwe President ear door ña wōt ilo New York bwe en kadedeḷọk jerbal ko an. Ak ālikin trip eo ḷọk ñan Arkansas, delegation eo ear maroñ in bar ioon doon ilo DC, Washington DC. Āinwōt an President ba, President Biden Summit ippān Pacific Island Leader ear maroñ in bōk jikin, im ilo kweilọk in elōñ workshop ko raar kōṃṃan ak iien presentation ko jān elōñ iaan department ko, division ko ilo kien eṇ an America, ikijjien economy, ikijjien tourism, ikijjien climate change, education, health. Ebwe an ḷap peḷaakin im lōñ area ko raar kōnono kaki. Ilo kweilọk kein, President Kabua ear maroñ in bar lelōñtak opportunity ko jet ñan ad kañōltok ñan armej in Ṃajeḷ. Eṃōj jān lọjet in ad jān tuna industry eṇ. Juon iaan kweilọk ko raar kōṃṃan ilo DC, im ear tōl jān ippān Minister Silk, Minister eo an Natural Resource and Commerce. Ear maroñ in kōṃṃan juon iien bwebwenato, negotiation jidik ippān Walmart ñan lale ñe jemaroñ secure trade opportunity ko ippāer. Walmart ej juon iaan industry ko ebwe aer eḷap im ḷap kilaer, remaroñ influence e kien eṇ an US. Im ej kaṃṃoolol bwe Minister John emaroñ kar kōṃṃane kweilọk in im establish e kain connection rot in ippāer. Ilo Biden Summit eo, President ear barāinwōt āliji aorōk in kakobaiktok nuclear, acknowledge e issue in nuclear. Bwe ñe US ej kōṃṃane kalliṃur eo ke enaaj ḷōñaj kab kakajoorḷọk presence eo aer ilo Pacific in, ej aikuj in eṃṃanḷọk im rej aikuj in prove ñan Pacific Island leader ke laḷ ko repaktata ilo Pacific in ñan US, FAS state ak Freely Associated State, Ṃajeḷ, FSM, im barāinwōt Palau, ej aikuj kajoor bujen jemjerā ko ippāer ṃokta. Ewōr juon joint statement eo ad maroñ in diwōjḷọk. Eṃōj acknowledge area kein jaar liṃaanḷọk bwe ren jade ilo joint statement in. Juon, ej issue ko unmet obligation, unmet needs ko ikijjien compact. Im barāinwōt acknowledgement kōn nuclear issue eo ear kōṃṃan ak nuclear legacy in ilo Ṃajeḷ. Joint statement eo eṃōj an diwōj, eṃōj barāinwōt karuwainene koṃ bwe koṃwin lale men in. Enaaj post ilo website eo an Ministry of Foreign Affairs. Ālikin kweilọk ko raar kōṃṃan ilo DC, jaar jaṃboḷọk ñan Oregon, loḷọk ro ṃōttad, nukud, im kōjeraaṃṃane im kautiej wiik eo an ṃanit. Im jekōṇaan kaṃṃoolole doulul ko raar karōke iien ko ejjab ilo Oregon āinwōt, ak barāinwōt Arkansas im Hawaii bwe karuwainene ko jekdọọn ñe jettoḷọk jān kapijuknen ak jaar maroñ in eñjake ukṃaan in karuwainene eo ilo state kein kajjojo. Delegation eo ear ṃakūt jān Oregon ḷọk ñan Honolulu. Im barāinwōt karōke juon iien bwebwenato. Im ij kaṃṃoolole President bwe iar maroñ in represent e delegation in an ilo an kar utaṃwe. Im bar leḷọk update ko ñan ri-Ṃajeḷ ro ilo Honolulu eṇ, ilo Hawaii eṇ. Im barāinwōt kaṃṃoolol er im aolep ro raar bōk kuṇaer ilo iien COVID eo. Ej juon iien eo eḷap an kar pen, ak kōn jetōb in iọkwe doon, jerbal ippān doon, jaar maroñ in anjọ jān nañinmej in ebwe an lej. Ilo etan President Kabua, First Lady, delegation in kien in, kōm kōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan mission ko ad ilo Amerika. Mission eo Ambassador Amatlain Kabua, ilo mission eo an UN, im staff ro an. Barāinwōt mission eo ilo Washington DC, Ambassador Gerald Jagiež, staff ro an. Opiij ko an RMA ilo Arkansas, ilo Honolulu, ilo Hawaii eṇ, CG Elton Alik, CG Ella Isabella Silk, kab staff ro aer, im Ambassador Alborn Ishota, ear maroñ in bar kobatok jān Korea, bwe en barāinwōt bōk kuṇaan ilo jet iaan kweilọk ko raorōk ikijjien shipping industry kab transport, im aer kadikḷọk carbon emission, ṃōttan joor ko raorōk ñan armej in Ṃajeḷ, kien in an Ṃajeḷ. Kōm kōṇaan kaṃṃoolole koṃ kōn jerbal ko reḷḷap ilo ami ṃakūtkūt ippān delegation in an President Kabua, kōpooje kweilọk ko, kōṃṃane iien bwebwenato ko raorōk ippān armej ro ad. Trip in eban kar juon trip eo epoḷ im eṃṃan, eḷaññe ñe en kar jab jerbal ko reḷḷap jān koṃ. Im kōn naan kein reiiet, update ko reitok wōt ilo iien kōnono ko iṃaan ak ikōṇaan kwaḷọk naan in kile im kautiej koṃ, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad kajjojo. Ṃool. Ekwe, kōn ej aolepen meḷeḷe ko jaar kōṇaan roñjake, eḷaptata armej ro ilo neighboring island. Im, o, joḷọk bōd, Minister Kitlang enaaj bar share jidik meḷeḷe ippād. Ekwe, jaar in fail jidik. Juon update imeḷọkḷọk in bar bōklōñtak. Round 3 an compact negotiation ear jab cancel, ak ear tartarlikḷọk im kōṃṃan ilo naaj Ṃajeḷ in. Elukkuun aorōk bwe envoy UN, special presidential envoy UN, kab delegation eo an US, ren itok innām lale wāween ad mour. Men kein jej eddodo kaki, apañ kaki, bwe en eṃṃan aer pijaiki ilo kōnono kein ad. Eṃōj, jej kōtmāne ke round jilu enaaj kōṃṃan ilo jeṃḷọkin allōñ in ak jinoin allōñ in laḷ, jinoin November. Koṃṃool. Koṃṃool Minister Kitlang kōn update eo, eṃṃan adwōj roñjake. Im āinwōt aō ba, jej dikdik ke ro ilo neighboring island, eṃṃan adwōj roñjake naan im meḷeḷe ko raar itok jān His Excellency President David Kabua kab Minister Kitlang Kabua im delegation in. Im bar juon alen ilo etadwōj aolep, eḷaptata aelōñ kein. Jekōṇaan bar leḷọk naan in karuwainene kab kaṃṃoolol President in, First Lady, im Minister im aolepen rein waan delegation in ilo aer maroñ bar jepḷaaktok ñan aelōñ kein im eḷaptata letok jejjo update ko ñan armej in Ṃajeḷ. Kaṃṃoolol kōn jet meḷeḷe ko reḷap aer depakpak im ṃwilaḷ im eṃṃan adwōj meḷeḷe kaki im leḷọk naan in kōjeraaṃṃan kab kautiej ñan President David Kabua kōn juon jerbal eo etōprak im eḷap. Im jeban bōk juon iien bwe aetok an kar jako jān kōj jān aelōñ kein. Jekōṇaan bwe en jepḷaak ñan jikin kakkije eo an im kakkije jidik. Ak ṃokta jān ad naaj keel iien in, ekwe ikōṇaan bar leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan ñan Speaker Katie ilo an barāinwōt eṃṃakūt ñan Pohnpei im kōṃṃani bar jerbal kein an ilo etan Nitijeḷā ad ilo aelōñ kein. Ekwe kōn naan im meḷeḷe kein, jekōṇaan kūtbuutok kōj aolep im kaṃṃoolol President in kab ri-jerbal rein eḷaptata ilo aer kar kōpooj kein jerbal kein ñan an armej ro maroñ roñjake update im report ko raar itok jān President kab Minister Kitlang Kabua. Koṃ kanooj in eṃṃool, im Anij en pād ipped im kōjeraaṃṃan Republic of the Marshall Islands. Ṃool tata. Ewōr jejjo kein kakajoor ie, Minister eo juon ear kōpooj itok iuṃwin tōl eo an Secretary in Junior, im ri-jerbal rein ilo VIP room in, im jekōṇaan naaj kile President kab First Lady im delegation in ñan aer bōk jejjo kein kakajoor ṃokta jān aer naaj likūt VIP room in im jepḷaak ñan jikin kakkije ko. Barāinwōt minister rein jet. Ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool.